Braf gallu helpu dy hun fel tisio di. Parc dy boi. A mae'n adverts da gweld dyn yn gwisgo stoc i hun, dri. Sgyn ti dips fi? Cadw siop chwaraeon. Dewis dy leoliad ofalus. Camgymeriad nes i, dwi'n meddwl. Ti werth dy filod, dwyt? Dwi. Sa bethau'n gallu bod lot gwell i dau hynny, chdi. Anyway. Chdi yma. Paid â siarad efo dynion diarth ar dy ffordd. Oh, sna ddim yn debyg i Brad Pitt, de. Tara. O, Miss Ffion Parry. Ti ddim yn ffansio codi gyda dy frawd di, te? Sim raid i fi godi cyn cwn Caer i fod yn paper boy of the year. Gei di ddipyn o job. Be ti'n feddwl? Wel, ti'm yn hogyn i ddechrau, nag wyt? O bwynt. Be sy'n bod ar paper person of the year? Paper person? Na, mae Nia'n iawn. Mae o'n sexist i alw fo'n paper boy. Peidiwch â sefyll y fanna'n siarad lol. Lol! Ffion Parry, y papura. Dwi 'di wneud panad i'r hogia nei di Nia. Na hogan dda. O! Oh. Be nes i rwan? Hei. Snips. Hei, ti'n sortio boi May Hughes na allan to? Na, i'm eto de. Mae eisiau neud wbath does. Unrhyw beth yn bosib, sti. O, bore da. Sut 'dach chi heddiw? Dim bosib i mi gael gair bach efo Awel, plis? Juliet! Mae Romeo yma. Haia. Dy hun ti? Ci bach? O, Caruso. Na, mae'n pan fyddai'n codi'n fora fyddai'n dod o fo fi. Ti'n hwyr lle? O, oce. Lle mae Wolfie? Yn tŷ. Am ryw hyd. Be ti'n feddwl? Mae dad yn dyn allan mi fforddio fo. O'r ci na! Aled, dwi'n deutha ti, mae rhaid iddi hi fynd. Oh. Helo. Helo. Ti isio ci? Ai. Gwranda. Mae gen i wbath dwi isio... Wel, ma' rai' mi ddeutha chdi. Be? Lee, ma' wir ddrwg gen i am hyn sdi. Am be? Dwi'n trio deutha chdi. Sori. Ia, dwi'n hefyd. Y peth 'di ti gwel', dwi 'di dy dwyllo di. Be? Two teimio chdi. Efo pwy? Hwri Mai, noson y parti ffolan 'na. Hwri Mai? Ia, mi aethon ni 'na... Dwi'm isio gwbod diolch yn fawr iawn i chdi. Nagos, sori. Sori? Ia? Be, ti 'di bod efo'n ffrind gorau cwbl lle ddeud ti sori? Ia, ond mi ydw i. Diolch yn fawr iawn, Mick. Diolch. Ond allwch chi ddim. Sgynnon ni'm dewis, mechan i. Dwi allan o waith, a mae bwyd ci yn costio. Ond sdim eisiau lladd hi, nag oes? Ti 'di deud wrth Ari, Mal? Be? Bo rhywun 'di dwyn 'i fodan o? Presant Dolig llynedd oedd o. Bwndel bach bliwog. Maen nhw'n tyfu yndyn. Cwn. Bita dda ceffyl. Dad adra. Colli job. Rwan, ti dy papur na fi. A efo chdi. Aled! Tyd! Tyd, dwi wedi cael syniad! O, does dim byd yn debyg i de, byddai wastad yn deud hynna. Ia, mond panad o de arall, de. Ia, ti'n iawn. Rargian maith, beth sy'n digwydd i chdi? Ti'n bod yn cwffio? Ti ddim yma, mae'n olwg ofnadwy ar dy wyneb di. Dwi'n iawn cael godwm o'r beic nes i. O, Meirion Hughes, ti'n ffit. Gobeithio oedd o, mae siŵr, mae'n sbio lle oedd o'n mynd. Mm. Ti ma? Lwch, dwi'n iawn. Na, gwt, ti ddim. Da ni'n isio chdi'n troi stimogan cwsmeriad ni'n agos. O, ti'n iawn. Ia. Aw, ti'n neud? So, Marco! Stopio i Stop! Ei, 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 ddigon! Nai, rwan ta dyna ddigon. Ti lawr i! Syniad o'ch genod. Wel. Ti! Sori. Mr Morgan. O'n i'n meddwl... Reit, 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 reit. Beth am gael dan adl di nôl gynta nawr, reit? Slow and lawr. Ffion Parry, beth sy ti weud? Meddwl o'n i de, sa'ch chi'n medru roid hen rownd Ari, Aled. Beth? Ond mae wedi bod yn helpu fi fo'n rownd, so mae'n gwybod be i wneud. O, wel, dwi'm yn gwybod am 'ny. O, Mister Morgan, please. Mi ydych chi'n brin ers i Ari fynd. Ie, sa i'n siŵr, na'r busnes y beic na popeth. O, Mister Morgan, please. All reit, geiff e treial gyda fi. O, o, na fe, diolch. Wyt ti'n mynd i roi cyson i fi, wyt ti? Na, mae angen chai newydd. Fydd o'n barod erbyn dydd Iau i chi. Diolch. Croeso. Symud o'n lle fi'r llyffant. Yn gormod o frys i aros am ei ginio. Wel, sut hwyl ges di heddiw? O, iawn. O, mae'n iawn. Byddai gwrando nhw fanna, mae'n gwneud yn champion, chwarae teg, ddo. Tydw i'n mynd i ganmol yn ddiangan, nach do? Ei, ti wedi gweld i lun o'n ras flwyddyn newydd, do? Do, do. A mi na ras arall rwan, bydd. Am yr ysgol na. Well ti siapio i. So, hwyl. Hwyl ti. Ia, um, milfeddyg y dre, please. Mister Shaw, gewch chi fynd drwadd rwan. Tyd len gariad. Tyd. Na ni. Tyd. O na, mae'n engaged. I'r ddaear mae'r ddau yna neu? Ac, mae rhywun mewn hwyliau da heddiw. Fi? Fi sy'n gweld yn nghyfreithiwr ddoe. O. Ac? Wel, fi ddim yn hir rwan nes bydda i'n young, free and single unwaith eto. Free and single, yli? O! Lle mae Mr Shaw? Di Mr Shaw ma. Mae e drwadd yn surgery. Pam?